Kublai Shibun perlok ufilape ikene channel kasi infotainment. Hagne ke por ngin yok bani pej banga. Ye kawai ke bentah ke bagi wei pat ki perlok ki syet ye keren bha. Hatu ke ladai ke por ye ki wei pat ki seng bakin keliap lama. Ladai ngiken mau ye ke election MLA barang sudep. Ki babun ki parti ki badai ki partner jongka NPP hapo ka MDA. Anda ladai ke por kan bas ki kawang peti bha ya ka NPP hadu ba ki babun ki pajba. Wala ki la sengau ngia ya ke rekom sensyar jong ka NPP ru ki dang jiet hi ya kita ki parti ki badai ki partner jong ka NPP. Andrei tang syukut pat ke election kine kila sedang pen malu mala. Andrei tang sipang kila le ya so bar kila le but na tedong jong ka bos. Kidon lagi parti ki baong kat syabayo dok paso. Kene ke jingle jong ki kapen syaki pajba bagi day tang kita ki bakwa bansyong hatunum bos kum baong ki ba prestun. Kum ta ki pajba ki badai ki nong kersan jong ki sengau dom namar ki le syak parti ke baki ki la keren ban. Ka bakam pelai susu kalang ba kito hi ki lidar na ki wei ki parti ki bakeren persyak bha ya ke NPP ki dei kito hi ki balai rung direct syak ke NPP bat ki ya kito ki parti jong ki ba kilak pen kesan baro sikata kane ke jingle jong kene ki MLA jong ki bangi ngila de pen job hau arjar arpulai kapelong ya ke bos jong ba prestun bakan kapnya bat ka sarkar ka klain bor bha kum ta haba kuthi ngi ba kiwe ki parti kilanang telot bor namar ki kwa tang bandan ben hatedong bos langi pai sikinong mi kmat bonsin ki pai kmat tang syaka NPP bat ki kwa bandan tang ha ka sarkar harai ki dang don hi ki kato kan ne ki seng ki badang pen bat ki badang jeng ban jele persya ya kita ki bat ki dang jeng scam ha kata kanong rim baki kila dep keren show pajba. Kumta haba kut ngi bakasur jong pajba kala awan berkala kala ha ke election MP. Kumta kajing kermen jong ki babun kalong bahagi ni ki election ki bansawan kajing yale hi kandai hapedeng kawi pipi bat ke NPP. Kasur jong pajba ki babun ki ong kadai syakawi pipi hanrei kasur jong kine pat ki bala job bar ki bala adon ha kabor kalej bai tang syaka NPP kumta habakut ki ong ki pajba na ki babun ki jaka baka jingya le syaka no jaka kandai bet hapadeng kine arteli pipat pisngau kumno syaki constituency ki jong pi sakomen Kublai Shibun ngisa kendu pat hakawai ka video